jangan cerewet. Nih, busi yang rusak apa hubungannya sama lampu dibongkar? Hancur motor nyong. Aduh. Ini kerjanya siang malam mungkin. Siang malam. Saya janji pagi-pagi. Ganti anyar. Hah? Ganti anyar ayo. Mat? Suruh ganti baru. Ini segala baut-baut. Oh, ini anak bener-bener dah. Ini hubungannya apa ini? Jok, ngapa lu bongkar ini? Tadi saya bongkar semua. Begini nih. Kan tadi katanya motornya bisa dibetulin sama situ. Nyong harus kasih duit 200.000 ya. Iya. Terus ngaku baik. Motornya sekarang mana? Endi? Ayo. Motornya kan di bengkel. Tempel gua model. Atau seperti sampel apa kontal? Dibiasain bener lu. Iya, Pak. Usaha lu kan udah dagang, kenapa segala pakai segala menipu? Iya, iya. Tapi nggak nipu, Pak. Motor orang. Saya ada tetangga saya yang pinter, yang benar-benar montir, kawakan. Ya, tapi kenapa itu lu terima duit 200.000? Ya, duit endi? Gua kalau nggampar orang nggak mati nih, gua udah gampar loh. Tapi Pak, motornya sih ada. Dagang kurang modal, masih gua kasih, gua modalin. Kapan? Tuh, ya nggak, Li? Kapan ngasih modal sama si Kuro? Hah? Udah pernah ngasih modal kapan? Belum. Lah itu. Motor. Motor mana? Motor dia? Motor? Dia, motornya. Ada, Pak, ada. Ada, lagi dibetulin sama montir yang kawakan. Lah. Hah? Adanya di mana, Roh? Adanya di mana? Hah? Ada di bengkel sono, ada di bengkel sono. Di bengkel siapa? Hah? Di bengkel siapa? Hah? Di bengkel situ, Pak. Kepala lu gepeng ya. Udah bikin brengsek, jangan bikin ulah kurang ajar. Hei. Hah. Jadi mengenai motor ini, Nyong. Ini motor si Nyong. Olik. Namanya Olik lo kata si Nyong. Nyong tuh gue, Pak, gue. Motor Olik. Ya. Bukan Olik. Nyong. Joni. Jadi motornya dikemanain lu kata? Motornya ada, Pak. Cuma saya bawa ke bengkel. Bengkel mana? Masa nggak kenal sih? Duh, gua nggak kenal bengkel. Iya, bengkel motor yang namanya Mat Neong. Mat Neong. Mat Neo. Ngomong biar bener lo, kalau ngomong biar bener. Mat Neo, Pak. Mat Neo, Pak. Bener, Mat Neo. Dibetulin di sono. Ada di sono di bengkel? Ada. Di bengkel si Mamat. Mamat. Yang orang pendek itu? Iya. Bu Eti. Kapan lu taruh di situ? Dulu kan Mat Metal, sekarang udah Neo. Oh, jadi motor sekarang ada di bengkel? Ada di bengkel. Di bengkel si itu? Mamat. Si Kate. Si ini. Iya, yang montir kawakan itu. Mamat. Ya, si Mamat. Si Mamat. Dapat juga. Mamat. Motor ada di bengkel si Mamat. Iya, waktu lu iya, dia juga dikata rumah si Mamat, di bengkel si Mamat. Yang uangnya yang 200.000. Saya tolongin bawain ke bengkel si Mamat, saya bawain. Tapi dia nggak tahu bengkel, saya kan tahu bengkel. Mengenai motornya? Duitnya, duitnya 200.000, 200.000, 200.000. Duit? Iya. Lupa lagi Pak, saya Pak. Duit di mana? Masa duit? Duit. Hah? Duitnya? Duitnya di mana? Hah? Di mana? Ini pala lu jadi satu sama stempel tuh, hanya tuh. Yang 100 ya buat modal dagang, yang 100 saya kasih si Mamat. Bagi dua. Sekarang kalau misalnya gua bawa datang ke rumah si Mamat, kebetulan motor nggak ada, duit nggak ada, gimana tuh? Gimana, yo? Ayo. Tangkap aja. Siapa yang tangkap? Kan neneknya. Karena nyolong lu, karena nyolong. Hah? Ke bengkel bebek lah wis, Pak. Kita pengen tahu, kita cari kebenarannya. Bawa ke rumah si Mamat. Iya. Iya. Kemana? Gitu. Jalan. Memang di sini, Pak. Ayo. Nggak usah dibilangin, gua tahu. Si Mamat kenal. Kenal. Di tempatnya. Ayo. Ini, aduh, orangnya kagak lagi. Tuh. Motor mana bengkelnya katanya? Ini bengkelnya ini tuh. Leo. Atas itu, Pak. Apa bengkel Mamat? Iya itu, Mat Neo. Loh, bengkelnya sih bener. Iya ini. Orangnya mungkin di dalam kali. Hah? Pak Hansip, tapi nomor motornya bener-bener motornya nyong nih. Oh. Tapi nggak begini bentuknya. Motornya bagaimana warnanya? Motornya jelek bagus? Bagus. Mat. Siapa? Namanya siapa? Bang. Mat. Ya, Mat. Astagfirullahaladzim. Ini anak jadi begini ya? Mat. Aduh, Mat. Mat. Hei, Abang. Kip tuyulnya siapa lepas? Ini montirnya, ini montir. Nah montir segede busi. Kok tadi dibongkar semua, Nek? Ini motornya yang dibawa sama Kuro mana? Ini saya benerin. Tuh, ini kan lagi diimpus nih motornya tuh. Bos. Emang kurang darah, Pak. Supaya sehat. Gampang betulnya. Enggak. Wah, ini berarti yang rusak terlalu parah, Bung. Ora bergledek disamber gluduk kok. Rusaknya cuman businya doang. Cuman businya aja. Busi paling bekarat. Lah ini kalau rontok begini bagaimana, Mas? Tolong, Mas. Sebentar lagi beres, Bang. Tuh barusan yang punya tuh yang Punya Cuman mana bu punya? nyong. yang rusak. Nyong yang punya. Ganyong. Yang nyong gue. Ganyong kimpul. Lo cuman busi masa dibongkar hancur-hancuran begini gimana sih? Ini bukan dana ini lo bikin rusak motor orang ini. Jangan marah, Bang. Ini dari kemarin saya kerjain nih. Ini maksudnya apa ini? Hah? Ini apa ini? Ucus. Ya ampun, yang bener ini doang yang mulus nggak dibongkar nih helm. Tuh. Mat, gue baru nemuin ini bengkel. Yang rusak cuma busi, ini segala tangki. Tangkinya lo bongkar ada urusan apa? Ya cepat. Jangan cerewet deh, jangan cerewet. Nih, busi yang rusak apa hubungannya sama lampu dibongkar? Hancur motor nyong, aduh. Ini kerjanya siang malam mungkin. Siang malam. Saya janji pagi-pagi. Ganti anyar. Hah? Ganti anyar, ayo. Hah? Suruh ganti Ganti baru. Ini segala baut-baut. Oh, ini anak bener-bener dah. Ini hubungannya apa ini? Jok, ngapa lu bongkar ini? Tadi saya bongkar semua, Bang Ali. Supaya baru... Lu bukan bengkel, penipu lu bengkel lu. Hah? Penipu apaan? Nah, buktinya barangnya ada, Pak. Keluar, keluar, keluar. Keluar. Hah? Lu keluar kan nih? Ayo. Ya. Keluar, betul. Keluar. Keluar. Nih, ini. Bro, lu jangan sembarangan lo. Nggak apa-apa, saya kemarin kan lagi dibetulin. Kenapa gue? Diapain lu, Mat? Oh, nyari umur susah banget. Jadi berantakan umur yang mana tau? Maaf, setahu saya bengkel mobil yang gede banget, kalau rusaknya banyak juga mukanya nggak sampai begini lah. Ini juga begini. Montir. Soalnya kan itu oli. Gimana? Udah bangun tuh, bangun. Baru nemuin gua, yang rusak busi habis motor orang dirotokin begitu. Olinya mampet, olinya. Oli mampet. Ini ceritanya gimana sih? Hah? Ceritanya kayak kepok ya, nyong motor nyongan rusak, kayak rusaknya kur busi bae, terus nyong njaluk tolong kor dheweke, terus dheweke kor dheweke maneh. Nggak ngerti ngomong. Rusaknya busi dihancur-hancurna, aduh. Emang lu lagi apain ini, Mas? Ini kan dibetulin. Bongkar. Iya, kata bongkar, pasang lagi. Pasang lagi. Ini lagi dipasang. Pasang tapi jangan marah-marahin dong anak orang. Lu bagaimana ini maksudnya kabel kayak gini leganya buat apa ini kabel? Ini kabelas nih kali. Busi rusak ya apa dibongkar? Waduh. Lu sekarang ngaku aja dah. Lu kerja sama si Kuro? Iya. Kagak. Ini kan begini, tadi kan si Kuro yang datang kemari, katanya motor dia minta didandanin. Iya. Ngakunya motor siapa? Dia baru beli. Oh, jadi lu datang kemari ngakunya lu bilang motor lu. Hah? Enggak. Motor lu? Si Mamat, dia kata bisa montir istimewa. Montir jempolan. Tapi lu ngakunya mau bete kan motor lu bilang iya, kan? motor lu baru beli. Iya. Dipaksain si Mama disuruh dandanin. Pak RT tolongin Pak RT. Coba Pak RT. Lihat anak saya diguyurin begitu. Aduh, ada kebisaan lu, Mat. Bisa. Bisa orang motor orang hancur begini. Gimana nggak bisa? Ini terapin lagi. Ya nggak semua tangkinya apa semua caranya yang baik dah. Ya nggak pokoknya ada motor. Iya. Duitnya 200. Masa busi bayi rusak 200.000. Berapa? 200. 100 sih. Dia kasih yang tuyul 200. Ayo. 100. Mana? Lu yang ngabisin nih berdua nenek lu. Gua 100, saya dikasih 100. 100. Nih tuyul nih Katanya 200, yang 100 mana? Pakai modal tuh beli kangkung. Waduh, bener-bener partainya anak. Ya kalau Sekarang gitu. kita serahkan kepada yang punya gimana, Pak? Wes, nyong ikhlas.